nang siat zah sangah a sia zaw khat hi-ah nong mu. Kei zong Topa in hong khel zo ahih manin nang zong pen hong khel ding pen ka lamen ngiat hi. Nang zong khel zo ding hi. Lungsim takpi in na ki-ap nak leh Topa in hong ompih pelmawh ding ahi. Tuni-in ah hih ka channel hong en mimal kim khempeuhte tungah kei mahmah i tuahkhak thu, kei mahmah i nuntakna tawh ka phutkhak thute, ka testimony ci diam aw, hong hawmsawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh kei dan mi om in ah hong ummawh ing. Zong hong lam-en ing. In ah kei bangin ah haksatna thuak, kei bangin ah nuntakna a hoih lo mi tampi tak na om ding um ka hih manin ah, kei zong hih bangin ah note mai-ah thu gen thei ding le lungdamna thu, Pasian thute ka gen theihna pen a kimawk tun na hi peuhmah lo hi cih maw. Tua ahih manin ah i gen nop penpen dingin ah bang thu hi ding hiam cih leh, Pasian in ah a khel nop nak leh khel lah a nei lo, sep lah zong nei peuhmah lo ahih manin ah, tuni-in na nuntakna sungah sia na kisak lua khin hiam? Bangmah hi keng, kei mi tawh kibang lo phadeuh ing na kici kha hiam? Tuni-in ah kei i testimony, kei i tuahkhak le ka sinsa, ka tamai pawlkhat tawh tha na la lecin hong lunggulh mahmah ing. Zu dawn khat na hih leh zong nang sangin ah ka siat zawkna hong om ding hi. Zatep khat na hih leh zong nang sang ka tep zawkna tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah hong thei kim lo na om ding uh a, hong theite tampi tak zong na om ding uh hi. A man lianin ah hong gen sawm ing. Bang hang hiam cih leh, hih testimony ka gen in ah nang a dingin ah na hamphatna, aw, siapa zong Pasian in ah zang thei ahih leh kei ama sangin ah sia zaw buang sam ka hiam na cih theih ding ka deih manin ah kei i nuntakna tawh hong gensuk ding hi. Awle, i thu ah i lutsuk ma-in ah hih KT channel subscribe hong pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na piaksak inla, all ah na koih lecin thu manpha, thuthak, new, Pasian thu, testimony ahi zongin ah thu tuamtuam hong koih den ding hing cih tua thakin ah hong gen nuam masa ing ei le maw. Awle, kei i tuahkhak thu gen ding hi leng tampi tak om in ah, a bang pen pan hong pan ding ka hiam cih nangawn in ah ngaihsut a haksa hi zazen hi. Nong et ziau dan uh bang lo kha ding hi. Tua ahih manin ah, aw, i siapa zong a tua ci ngei hi gige maw ci-a, a sia lama kimu lo a mate, a hoih lama i kimuh toh ding maw. Tua khat gen nuam phapha ing ei. Pawlkhatte in ah, mi a neu muh vanglakte uh pen, a neu lai-a nap tolhtolh hi cih bang maimai khawng tawh neu muh mawkmawk in ah, tua bang hi lo hi. Tua ahih manin ah i gen, i focus nop penpen in ah nang a dingin ah na hamphatna Pasian lamah na hat theih nading ahi ding ka deih penpen manin ah, ka deih manin ah kei i thu hong gen ding ka hi hi. Awle, tu laitakin ah zu dawn na kisak a hiam? Mi zu dawn dan tawh kibang keng na ci kha hiam? Mi zatep dan tawh zong kibang kei phadeuh ing na kici kha hiam? Khaini loin zong om thei lo bangin ah na kingaihsun hiam? Tuni-in nang sangin ah kei na matai khin zaw hing. Tua ahih manin ah ka nuntakna ah ka tuahtoh khak kum 10 sung ka pianthak ma, pianthakna thute bel ahih leh dam gen zaw ni in ah, tuni in ah ka siatna lamte gen ding hi hang. Kum 10 sung vilvel, 2000 le cih kim panin ah kum 10 sung vilvel pen zu le sa a na bual mahmah ka hi a, zu lo in ah kiom thei peuhmah lo hi. Kum 10 ka kikhel ma, kum 10 ma deuh khawng bangin ah zu dawn lo hi leng ka ci ling in ah, zuhai i tawi bang hi ci-a kilok kaukau zazen hi. Tua bek tham lo in ah tui nangawn zong dawn ding leng tua ci ei ve. Tua ciangin ah i khut pen a ling ngiat ahih ciang a zu sese a ling hi lo in ah, sikkeu tawh meh i suak cianga, meh tui i suah cianga tua zong a kitun lah pian hi. Ling ziahziah hi i khut pen. Tua zah donga khut ling in tua pen zu hai khat khong om leh dawn leng i om hong nuam pah lian in ah, i na vak pah lian, kipil pah lian khat in ah kiom mawk hi. Tua bangin ah Pasian thu zong lunggulh tuan lo, i lunggulh zonga ngolh zawh ding nama kituat ngiat lo ai ve. Tua bangin ah kum 10 sung ka na nungta a, ninhuai pen kei bangin ah sa mahmah hing. Tu laitakin ah zu dawn dawn khat a lo thei lo a a om khat na hih zenzen le bel, nang zong na nin ding beng lamen mahmah ing. Tunin nang thahatna tawh na ngolh sawm leh baih lo kha ding hi. Kei zong kei thahatna tawh thum vei li vei bang ngolh na sawm lua mahmah ing. Kingawl zo peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah lawmte in ah bang ci hiam cih leh, zing zu dawn le hang lim ngaungau in khum ngaungau hi, hong ci uh ai ve. Tua ka dawn tung khawngin zing zu le nitak zu a limna zong theikak lo hi. A hianga i mit ahih kei leh i nak bang hum zazen a zu a kidawn a i dawn ci la maw, kha lua kisa. A hiangin ah i dawndawn tak ciangin ah kha hi lo, a limna kithei, lim ngaungau, i kam sung khawngah i dawn suk ciang a tawn seuhseuh ci dia maw, a sip seuhseuh cih khawng, hong khoih seuhseuh, a sip saisai, a sip zaizai cih khawng om cianga nuam kisa lua. I valh suk bang cianga pen lim ngaungau ai ve. Tua zah donga zu pen nidanga lim losa nak hum lianga i dawn, nak hum lianga thakhata huan moh a i valh kangkang pen i dawn dawn ciangin na tua ci vet lo, na kha vet lo, a lima lim kisa ngaungau mah hi. A sawtna ciang a tua lo a kiom thei lo mawk ai ve. Tua ih ciang a tua lo a i om theih loh takte upate na a gen ahi, zingzu lim hi a cih bang uh. A takpi tam maw ci-in ah nitak nangawn in ah pai in ah, pite aw koi maw ci-a zu zuakte kiang ah zingzu na neih lai vua le hong pia sin vua a kici hi ve. Tua zah dong a kihat ah zingzu ci-in ah nitak a kizong. A taktak in ah zingzu cih pen a tuam a om hi lo a, zingsang a i dawnte zingzu hi a, nitak a te nitak zu hi pah lel lo dia maw thu ah. Tua hi in zu lim deuhna le zu lim loh deuhna cih bel om mah hi. Ahi zong zingsang zu dawn bang pen a zingzu i cih pen na na lim mahmah, na na khum dukduk mai man a vot dikdek ahih ciang a, tua pen zingzu i dawn khit nak le tua sun thapai peuhmah pen nasem tak kihi nawn lo. Zu le sa tawh kinitum, tua bangin ah kiom hi. Tua bangin ah a om ngei mi khat ka hi hi. Tua banah zu khong i dawn ciangin ah ei a hat lua ding kisa pah kha e. Mi khempeuh in ah hong lau ding kisa e. Lauh la nei se lo, zawh la nei lo cih dan khat a maw. Lauh kinei lo, zawh tumteng zong kinei khol lo ding. A hiang min khoih tak hong sa lo i ciang khoih lo bek na hi in ah, ei bel a hat pen khuasung a mi lauh pen dan a kituat in, a thunei penpen khat a kituat in, pau balbal in zu nam leng awng phangphang, awng phangphang in, tua dan a na na om ngei kai ve. Tua ciangin ah zu mun panin ah inn le lo zuan zo lo in ah lampi a ka giah hun pen nak tam lua mahmah. Ka khanlawh khawng ciangin ah dumde khawng na leng zaizai in ah khua khat le khua khat kikal khawng na hi lel hi. Ka kim khawng ah pen gamui khawng na ham lunglung thei mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khuapi sunga omte tua zah in kei siat zah in ah sia lo kha ding hi uh teh, hoih takin ah na na ngaihsak un. Lampite a kita loin khua khat le khua khat, khua khat peuhpeuh i lut takteh galken cih khawng kinei pha deuh hi. Khua galken cih khawngah ka kiat hun bang om lua mahmah hi. Pasian in hong kem ahih manin ah bangmah ci lo buang in ah zingsang khawng ciang kahto cih khawng peuh takin ah a nungta ka hi hi. Mi kiangah ka hawh ciangin ah mite in ah hong ngai thei mahmah, hong it thei mahmah hi napi in, ka sunga om zu pen le ka gamtatna mudah uh ahih manin ka hawhna khat peuhpeuhte in ah hong ngaihho dakdak sam lo hi. Pawlkhatte in ah taikha mengmeng leng hong deih ding a, pawlkhatte in ah hong hua mahmah kha in ah ka um hi. Tua bek tham lo in ah mi kiangah hawh dingah i pai takteh i husa pan mi in na thei ahih manin ah a dena a inn kong kihong pen i tunkuante inn khawng peuh na kikhak thei mawk hi. Tua khawng ciangin ah ei lampang ki-en lo in ah a tuate tung khawng peuh kiheh nuam mawk in peuh kitom kha lai thei zanzan lai hi. Tua zahta dong hi in ah siat cih taka sia khat ka hi hi. Tua ciangin ah innkuanpihte tawh kisai gen pak lehang, ka om ciangin ah innkuanpihte a lungnuam hi peuhmah lo in ah, ka om ciangin ah innkuanpihte lung uh kham hi. Dah mahmah uh, patau mahmah uh a, kua tawh a kitawng tam maw, kua tawh thubuai hong nei tam maw ci-in ah buai mahmah innkuanpihte ahi hi. Ka zin bang ciangin ah, Mizo gam bang ka zin toh bangte ka ciah kik ciangin ah ka innkuanpihte pen na thau zazen uh hi. A nek uh na lim lua in na thau cihna hi lo a, zan ihmu thei uh ahih manin, a bengngawngsak ding, a nawngkaisak ding om nawn lo ahih manin, a na nuam mahmah uh, nuam a na sa mahmah uh a, a na thau na hi mawk ahi ve. Ciah cianga sumnu sumpa tawh ciah cih lam peuhmah lo, zukhamsa le bombit tawh kikek teng tawh inn kitung hi den kei. Zin leng innkuanpihte a lung uh nuamin tua mah zong phatuam lai ci ni. Tua zahta dongin ah innkuanpihte in zin leng hong deih zawpa khat ka hi hi. Khuapih tuipihte in zong om kei leng na khat vak ei hong cihpa ka hi hi. Khua le tui a dinga mi nawngkaipi khat a suak ka hi hi. Ahi zongin ah mihingte in i nuntakna pen ei a hi lo in ah, ei hong nei Pa Pasian tawh i kizop nak le bel Pasian in a khel lah na nei peuhmah lo cih pen tuni-in ah ka gennop ahi hi. Khat gen lai lehang, tuk laitak July kha kim, August kha kim khawng khat in ah Tedim ah vai thupi khat nei in ah, ka lawmte mi li maw mi nga tawh maw khat tawh va pai hing. Zudawn le zudawn pen kilawmtan zawl bang kici dakdak zazen hi ung. Tua bangin ah va pai in ah sep ding bawl ding le gel ding khempeuh gel, lei ding khempeuh lei, Tedim khuapi panin ah ciahkhia kik in ah, khua ka tunsuk ma deuh, ka khua pan un ah tai 6na kim, tai 4 pan tai 6 kikalna kim tengah khuaneu khat om hi. Tua tengah guah la tam lua mahmah ahih manin, khua dam lua ahih manin ah ci-in ah, sunglam lumnate mah zu mah i duhsa ahih ciangin ci-in tuate dawn leuleu in ah, tawlpi khat khawl in ah, tua panin ah kei bang ahih leh ka paikhiat lam thei nawn lo hi. Ka paikhiat lam thei nawn lo in ah, lu le taw phawk lo in ah, a na paisuk ka na hi uh hi. Ka lawmte zong kei dan mah in ah lu le taw phawk lo mah, honkhat mah na na om ahih manin ah, lam tonkhawm e ci lo in ah, tonkhawm nawn peuhmah lo hi ung. Tonkhawm lo in ah, pawlkhat kei nungah om maw, pawlkhat kei mai-ah maw cih dan in ah kipaisan mang dan hi le ung kilawm hi. Tua taka ka zudawnnate uh innteekte in a gen ciangin ah, khatkhat in ah na paikhia uh hi, hong ci mawk hi. In ah, tua bangin ah paikhia guah la thuak suk ngekngek, lam la nal si, nal kei le zong ei guak a kituk suksuk ding kim lai, lam nal tawh bang tawh hi mawk in. Tua panin ah tai 1na kimah i guah zu i cih mah bangin ah, bangci dia hawk guam mawtaw lampi ah, amah nidangate pen mawtaw lampi pen kate a hi lo limlim, tun zong kate a hi nai lo in ah tua kim bang. Tua pen mawtaw i tototna kuak keu kang din tantan a pha hi. Tua mawtawte a pai uh cianga buantui kicing khempeuh pen nawngkai sau ahih cianga, Tua nawngkai a sak uh cianga tua pen a tui kicing khekha uh hi. Bawngtu tawh khekha ina tua pen dintan banga a thuksuk keukau a tosuk ina tua pen lamkhangah bawkhasak uh hi. Tua pen ei zukham le lamnalpi a ciahsuk hi photphot ih cianga tua a tawhna kuak sung uah mihing kitalian hi ina tua sungah na na kesuk khak kai ve. A gen kik uh ciang maw, tua sungah kesuk kha in lumsuk suak vet. Tua cianga kei guak a la tai kha zo nawn lo. Ka lawmten la amau zong na maih cianga ang kan phei gai hi diai ve a tung pan maw, amah mihingte i pai nading sing pen a puma li khawng nga khawng kidawh aih cianga tua tawn phei na kan ziauziau hi ding hi. Ong paisan gai uh hi. Tua cianga ka khuapihte uh Kawl zanga inn a nei, a min gen kei ninah, tua pen Kawl lama paisuk hinah, amah ang ciahto pen nidanga mawtawte Lusika Haimual jeepte hinah, a nung a vanten a mai vanten inah a pangpan a kilut hin. Tua pen ut hunhun a taikhak thei hi loin mawtaw bang a khawl cia a hawlten a hon kei a leh taikhak thei hi loin a tua taikhak zong pen ambawngsa khawngah taikhak a kul ai ve. Tua pen amah a sungah tu khiukheu inah a khang lampang nawlah tu dan hi kha ding hi. Tua inah hawkguam sung a va tot uh cianga mawtaw in tui a sikte tua tui tampi tak pen hawkguam a luang kha buahbuah cih pen i thei hi. Tua pen aman na na en kha citciat inah tua pen tua hawktui pen kan tung sangah hiah luangsuk buahbuah in tua hawkguam hawktui luangte inah ka tung tawnsuk dan ai ve. Inah mawtaw pai kei le bel ai le kei i ummawh danah ka tung dongah hawkguam bel tua hawktuite bel luang ken cinah a yang ka kim ka pamah bel maw hawktui bel luang ding ai ve. Tua zah hinah mawtaw pai cianga pen kilok pah maih cia tua hawktui inah ka lu tum inah tua dana a khang lama luang gaisuk. Tua pen hong et cianga mawtaw lah a hat tai bel hi loin a pai kawmah hong et cianga pen kei cih man hong tel. Tua papipa in maw kei cih hong tel a yang nak nawn lo ka hih lam a man thei. Nak nawn lo a hih lam ka hih lam thei ahih maninah mawtaw lah khawlsak ngam lo inah tua dan a taisuk suak inah khua a tun masakna penpen khua ah na na gen pah inah tua pen nitak nai 8 khua zing khin mahmah maw nitak nai 7 nai 8 to gual hinah tua dan inah amah in khuapihte na na ho pah bilbel inah tua cianginah ZYA khangno cinah kipawlna om inah tua ZYA khangnote pen inah kithuza pah semsem uh inah amau i zak danah hih dan inah za uh hi lai. Kaihthang pen lentang nuai-ah lam guah tam luai maninah lamphung kicimin vuk ahih maninah si hi, amah pen kuamah tawm lo inah amah guak om hi cinah na na gen hi. Tua ahi nanana pen a zak dan uh tua dan hi pah lian ahih ciah a si misi pua dia hong pai uh hi pah. Tal i cih maw tuate tawh kiging pah uh inah meipi hong tawi pah uh inah khuasung khangnote zan a ihmu khin nangawn kiphong inah kei i luang la dinga khuasung khangnote pen ihmut nangpi a hong tho uh. Hong paito, hong paito inah a tung masaten hong la inah hong pua inah tua khit cianga a tung nungtate zong om toto, om toto. Tua dan a hong pua in misi dan lian mahmah khua zing ahih cianga hong khoih uh ciang la pau lo tang lo zonik dek hita ahih cianga misi lian hita. Tua dan hong la uh inah tua i khangah ngapiau taw cih om in ngapiau taw a zong tawlkhat sung mah inn li inn nga khawng om ahih maninah tua tengah hoih takinah hong siansuah inah tua cianginah Haimual hong tunsukpih inah tua ciangin Haimual panin zong tua dan mah inah a kuamah khempeuh Chiang Mai lamte khawng zong buaipih ngeingai inah tua paninah inn ah ko i omna pen a khangah phalawng thum phalawng li khawngna hisuk lai ahih maninah tua hong puasuk lai uh. Tua paninah Pasian vangliatna ci diam aw ka tungah hong tung in ah, thakhat a lam laizang pan a tei lian, nungta kik lian ci mai ni maw? Ka nuntak kikna. Tua panin a nidang a ka ngaihsut ngei vet loh thu tampi tak ka ngaihsun hi. Ka ngaihsut ngei vet loh thu tampi tak ngaihsun ing. Tuate na bang hiam cih leh, kei pen khuazangte i huat mahmah le nawngkaisak mahmah khat zong hi ding a, ahi hangin ah hih danin ah khangno khuazang bupte i puak nangawn ngah in ah, hih dan a ka om a, bang hanga ka nuntakna beisuak mai lo a, bang hanga nungta kik mawk ka hiam cih pen kei i nuntakna sungah tuang lian in ah, aw, nuntakna i cih pen kei a hi lo a Pasian a ahi ve maw? Pasian in ah ka nuntakna ding ama hu hong kawm hi in ah, hih ka body mahmah zong Pasian a hi cih pen kitel mahmah ka hih manin ah, tua kipanin ah themcik khat Pasian lam a dingin ah kal khat suan pah hing. Tua kipanin ah ka nuntakna luite pen ka khel kul hi ci pah ka hi ve. Kuate dan le pianthak dan pen kibang kei. Pawlkhat pen evangeliste thugenna panin kimu thak a piangthak. Pawlkhat pen Lai Siangtho a sim ngiatngiatna pana piangthak. Pawlkhat pen ei tungtawn a i tuahkhak tungtawn panin ah Pasian hoihna kimu in ah kipiangthak. Tua ahih manin ah pianthak dan kibang lo hi. Tua ahih manin ah kei bang zong hi leh, ka nuntakna lui khempeuh tua panin ah themcik khat nutsiat ding kipan. Ahi zongin ah Pasian thu pen bangmah tel lo hi phot lai i ciang a maw? Pasian nasemte mah tawh zong kithuah pian zek khawng le biakinn khawng zong pai pian zek a kul ding na hi to pah in ah. A hiang tuni-in ah i pianthakna thu le hih ciang i tunna thute gen nai kei pak ni in ah, tua bangin ah zu le sa tawh a kidim a kibual den khat tuni in ah Pasian in ah ama nasem dingin ah sathau hong nilh in ah hong zat theih mah bangin, tuni-in sanggam na nuntakna sungah Pasian in nang tungah zong na sem thei lua mahmah hi. Na zute, zu bek i gen ahi, za zong teep cih taka teep ka hi. Kunza kunpawng sahdah a kipanin ah khaini dongah khoih loh mahmah a nei vet lo hi ngei. In Pasian ompihna tawh tua khempeuh nusia in ah Pasian tawh ka kizop takteh, tua Jesu tawh ka kizop tak ciangin tom gen lehang, nidangin ah i hawhnate heh in ah nawngkai hong sa bangin ah a omte, kong khawng hong khaksan diamdiamte, tuni-in amau inn ah ka hawh ciangin ah, Sia, nang pai thei lungdam tak ung hong ci hi mawk hi. Tua pen kei pilna kei siamna hang hi lo in ah, veng upa makaite, ka nu ka pate hang zong hi masa lo in ah, i biak Pasian hang hi mawk hi. Halleluiah. Nihna ka gen nop in ah, i innkuanpihte mahmah in ah zin le hang nidangin ah nuamsa zaw in na thau zo a, ahi zongin ah tu-in ah i zin ciangin i innkuanpihte a lung uh leng a, na na gawng mawk hi. I ciah kal ding hong ngak lai in ah, aw, na pang tung mengmeng leh, na uang tung mengmeng leh ci-in ah i innkuanpihte in ah hong na ngak lah na hi ta mawk hi. Tua pen kua hang a hiam i cih ciangin ah i biak Pasian hang hi mawk hi. Halleluiah. Tua ciangin ah nidangin ah lampi khawngah lumin suang guh lak khawngah lum a, lupna zong kul sese loin a guh mahmah, delhphah a pan mahmah ci thadah in ah delhphah zong om mel lo in ah a kilum hi a, tuni-in Jesu tawh ka kizop tak ciangin koikoi ah ka pai zongin ah delhphah pa loin tuni tan ah khatvei zong lum nai lo hi. Jesu minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah launa, mite i lauh, mite i nenniam, mite i muh peih loh, mite i a dinga phattuamna a nei ngiat lo khat ka hih laitakin, tu-in Jesu tawh kizom ka hih manin ah mite in ah kei tungtawn bang hamphatna ngah ding, ken amau a dingin ah bang sepsak zo ding ka hiam cih pen tuni donga ka nasep, ka ngaihsut pen ahi hi. Tua banah khuasung khangno, ZYA ahi a khuasung khangno kipawlnate gimsakin tawlsakin a lu a vaisak mahmah pasal khat ka hih laitakin Jesu tawh ka kizop tak ciangin Jesu in ama hoihna tawh hong zem ahih manin tua ZYA makaite lunggim mahmahte, aw, mi thudik mahmahte, itna a nei mahmahte bekin ah ZYA makai a sem thei dinmunte Topa Pasian in ah tua dinmunah ZYA makai nangawn ah zong kum tampi tak hong omsak hi. Khuasung level ah ZYA makai hong koih in ah khua tampi tak samkhawm in ah cup khawng, ummaihna khawng bawl in ah tua danin ah vai a hawm thei ding dinmunah Topan hong koih mawk ahih manin ka lungdam mahmah hi. Hih bang hanga gen ngeingai ka hiam cihleh tuni-in sanggam aw, na nuntakna sungah mi tawh nang kibang lo na kisakna tam mahmah ding hi. Kei zong mi tawh kibang ka kisak lohna tam mahmah hi. Ahi zongin tua lian pen i Topa Pasian in a deih na hi lian mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah na teptep zate khia o. Na muammuam kunpawng sahdah a kipan na dawn zu, na tep zate a kipanin ah tua khempeuh i biak Jesu hangin ah pai ngam lel ve maw lawm. Pai ngam lel ve. Topan tua sangin ah hong sanglap ding ahi. Topa adingah i kipiak pen maw, i innkuanpihte mahmah zong nuam ahi. I khuapihte mahmah zong lungdam ahi. Tua sangin ah a lungdam zaw khat om a, vanah i Pa Pasian pen nakpi takin lungdamin na pianthak ciangin ah vanah pawi kikham ding ci zazen hi ve aw. Gentehna a na gen mah bangin tuu 100 a neipa in khat a man takteh tua a mang va zong kik a, a muh ciangin a vengte samin pawi, lungdamna pawi bawl uh hi a cih mah bangin tuni-in Pasian adingin mi mangthang khat, mi mangthang tanu tapa khat na hi kha thei hi. A thu in Khristian hihna sungah om meimai pong napi hangin Pasian thu zong kitelkim tuan lo thei hi. Thei kei teh, bangmah thei kei teh kong cihna hi kei a, na nuntakna sungah genthei, mangbang, nang le nang tha tawh zu le zate ngawl zo ngiat lo na hi kha ding hi. Ahi zongin sanggam, tuni-in nang mai-ah zu a dawn khat, nang siat zah sangah a sia zaw khat hi-ah nong mu uh. Kei zong Topa in hong khel zo ahih manin nang zong pen hong khel ding pen ka lamen ngiat hi. Nang zong khel zo ding hi. Na kunza a kipanin na sahdah na khaini khempeuh Jesu min tawh paikhia ngam lel ve maw? Topa in na lungsim khempeuh thei lel hi ven. Hong seppih ding hi. Hong zawhpih ding hi. Topa Pasian in ah amah a zuan mite taisan peuhmah lo hi. Nang zong nusia peuhmah lo ding hi. Tuni-in na lungsim khempeuh tawh Topa, kei zong khel ve maw? Topa aw, hih ka puak, ka van gik, kei tha tawh khel zo lo hi. Kei ngaihsutna le kei hanciamna tawh Topa bangmah tung zo keng. Hong khel in Topa. Hong zang in na gam na lei a dingin. Ka khut siamnate nang a ding zang in. Aw, music ka siamnate nang a ding zang in. Ka la siamnate nang a ding zang in, Topa, ci inla. Siam a nei lo na hih leh zong Topa, bangmah nang a dingin kizat theihna nei keng. Ahi zongin a siate nungzui ding beek ahi zongin, biakinn lam ding beek ahi zongin, aw, gospel pai ding beek ahi zongin, sum le pai tawh gospel paite a huh zo ding ahi zongin, Pasian nasemte a huh zo dingin Topa, ka nuntakna hong khel ve. Tu-in ah ka zu dawnna, ka khaini muapna, ka zatepna khempeuh nangmah a dingin ah ka luangsak zaw ding hi, ci inla tuni-in ah na ki-ap ve aw. Na ki-ap limlim lecin lungsim takpi na ki-ap nak leh Topa in hong ompih pelmawh ding ahi. Tuni-in tu-in zong na kiangah om hi. Topa Pasian in ah na lungsim khempeuh hong en ahi. Ciamnuih bawl in ah na hih leh zong Topa in thei a, ahi zongin maw, ciamnuih bawl het kenla, Topa, Tua ka thuzakte khempeuh kei a dinga nong thuhilhna hi. Siapa i thugen muk le kamte nang i gen kammal bangin ah ka tuat hi. Ka siapa uh nuntakna na khel bangmah in ah Topa ama sang siazaw ing, kei zong khel in na na ci ve maw? Topa hoihna na mu ding hi. Topa hoihna na mu ding hi. Siat cih lakah, siat cih teng khempeuh lakah siat cih takah a siapa hi. Tuni tanin ah Topa in ah hong zang hi. Tuni tanin ah Topa Pasian in hong nusia nai lo ahi. Nang zong nusia het lo ding ahi. Tua ahih manin ah tuni in deihsakna lianpi tawh kong gennate khempeuh nang a dingin ah Topa in a thakin thupha hong hisak ta hen. Amen.